Kardom. Sir, Angtong Ingti, nangliphan ho neli ke na, ekdom ning nangchingduklo. Nangli keklem kedam la kadokave an ning aklo pen chorolo. Nangli la-an nangkachepiduk apot, sir, mo arnisi APHLC nanghaidet arni, lapen ilitum tribal arat atum akemang nangkechunchit arni pulo tangte, neli rong aso keduk ter pita, neli hem ingni athai ave ta an e-om nangchotha, sir. Dei, an e-om nangchotha. Bonsita mo ke nangli abang hai-et ajat-et amat nelitum ahem ason son an cho-ingtungte bagi puri dei, sir. Nelitum ta nangli jongsi nelitum achethok rusi nangkokrai nangplok jok le pute, neli po, neli pai, neli korte. Pinakpo, apotsi nelitum ke ajat po sitame nanglong ke nanghumri vek nangkokpo. La apotsi lapen lason alamlo. Tengneri. Tengneri, tengneri pu hedi. Lalo. Anke non nangli dambom ahut, kadokave ta comment ta long banghini lapuson nangli ta theklong tahaiji. Lasi non nangli labangso along walk dambom ahut, nangli lam ningjebom ahut, ahoklo. Karju nangli lam kaningje jumesen lapen arju dorde chere titilo. Ako anse karju dordeji aphan nangli ilitum asar J.I. Kathar aphan ta lam kaningjebom ahut, amen enpon ver nangji lake kenangsotlo, rat atum kar-i alamlo. Pulo tangte nangliphan, rat atum matha thekser atum matha theklo, matha thekthe atum ke kopine duk adik nak dokok ma pu matha detji. Sita dak Karbi kurpho akanghon akangjinso nangli along pedolo nang. Lapen anparta tribal dak inglong aso a Kuki pu non la dak ilitum Karbi met ba det akhei kaprek kaprek atum anta nangli labangso kachesonglin apot hatum ta aning kangsam ahirjume nangli along padolo nang. Lasi non neli athepi kipudamji abangke ake-ongdung atum abangke keche aso pu Tarli Singthan nangji pulote la le kopulo inte hala Karbi pen bade atum ke kopusi, bohut nang-jok dun alang mati pu hatum kamatha do putang ho. Inut banghini rong aso atum kaningje he. Lasi hala, itum Karbi pen badet, tribal aso, inglong aso atum ta matha thai avelo. Dak ke, Karbi pen akaprek kaprek akhei atum ta dopo, only Karbi chupalam kali lake. Apotsi non pe masa atum ta lo pilo mati. Athe ha, konane Bihar lapen country kaprek pen kevang atum aphansi la-anchot ta kalilang, la ta ha komantu pen kedo atum aphan abangke puponpedet. Non nangkechejok mi, nangkelutdun mi, nangkangni mi, nangkedo mi atum aphansi, pon nangne pu alam mati. La apotsi halatum ta, non ke chibujilo pen buji dam-olo. Kecheng ako ke, lapusonsi monit atum mathalo, la halatum chot kali atum Karbi atum ta mathalo. Ta non ke klangdak, klardak lo apot matha thai avelo. La-an aning kangsam ta nangli along pedolo nang pulo Sar Angtong Ingti nangliphan. Lasi nangli labangso keklem kedam kadokave ke nelitum ning kangcherengno lo. Laso ning acherengno ajoine si nangliphan ke nangli men enlongle te arni amek pachitekthedet asonlo lapen J.I. Kathar amohor theklongle le pute nelitum ke, non neli samsam ke arni amek pachitekthedetlo. Lasi, jo parni ta Angtong Ingti, J.I. Kathar, Sar Gursing Timung, Samson Teron de la kaprek kaprek asangho melang do mata kaita mane arni amek pechi, arni amek pechi che ako si laso alam ke ningje longvek nangji. Nanglitum amen enlongvek nangji. La-an si ning kachethelo. Tan-ok telang dam pulo tangte non labangso pirthe along ke dhorom kedo atum ta lapen political along keklem unbom kedambom atum ta arlo aning kachethe ke nanglitum aphansi tovar nangcholang pronglo. Nelitum rong aso chot kali, akaprek kaprek akeya atum ta achitim ke bang dolo, achitim kepu aphansi ning nangchethelo. Laso ning kachethe along neli ke nangchepaklang daklo sar. Sita nangli chu arnisi dak te tarik 7 arni kevang ke nelitum thangta nangchilodun ave, ning chedukpik, ning cherengnopik. Jo, lapulo. Sita la-an keklem kedam along ta hirjume papadolonang. Athe ilitum ta khei kangthim. Ilitum ta idim iklong si kachedoji aphansi itum ta kemang apot. Ilitum apap kali, pun kali. Kadokave akhei ta bang, khei angbong kachinghon ke dolo. Lapu ilitum ta khei pinak apot khei kachinghon ke kenangsot. Lapusi ilitum idai ave, ireng ave. Lapen ilitum bang aphan le, piloma keputot kepusit kali. Itum methang kenangji, methang anvan, methang adim, lahai si kachehang chot apot. Lake itum idai ave, ireng ave, Arnam arni along penta. Arnam akanghon kangjinso ta, dak tribal arat atum along papadolonang. Laso akam amo along nangli keklem kapangcheng along ta Arnam ahirjume papadolonang. Neli ahin penta ning aklong pen nangli kam pepepleng nang, nangli kamatha pachelarle nang pu ahirjume si neli ahin penta nangpidunlo. Si pini neli piding o-elo sar, nangli pen kachetongthuji aphan tovar cholangthu dinglo. Chetongji, chetong.